Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, nga intay ilingad itinagan at doming, nga iti agdama kat adda ijay Macau. Ngam sakbay na, intay man pa'y ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti kakanindin family ng runa ni Lolo kan Lola kastamot ti anak ko ani Kyrene iti San Fermin, Cabala Union. Happy birthday iti inay-ayat ko nga inak from Joanne Rovillos. Makablaawan ni Nanay Clarita Delfin di Tajadi, Nueva Vizcaya from Ana Delfin. Mocoro family iti Duplas San Juan La Union ng runa to'y apok ani Gia Morocco from Magdalena. Happy 13th birthday, Princess Rislin Malsi Bautista, dita Katabayungan, Kabagan Isabela from Mama and Papa iti Roma, Italy. Makablaawan, dagiti agtrab-trabaho dito'y Princess Water Refilling, dito'y Rosario La Union, Isoda Cherry, Margie Regine, JR, Saddam, Janjan, kanti amo daan ni Madam Vilma from Rubin, Dulay. Shout out iti Sakdeco Baguio staff ng runa ti Manager Danny Jason, kastamot ni Silverio, Deo, Don, Tiny kan Sarge Ernesto from Michael John Aguilan. Hermosura family ti Lantap Bagabag Nueva Vizcaya kan Labugin family ti Bagabag kan anak ko ani Irich from Chara Labugin iti Malaysia. Happy birthday Brian kan Jerome Mendoza kastamot tuy numutoy biyang nga ag birthday inton September 29 from Kagawad Bulan Video Okay. Makablaawan dagiti anak ko ada Anthony, Rizani, Kimberly, Janica, Salcedo Bukat kan happy birthday kani Kimberly from Marisa Salcedo iti Kuwait. Ni Joy Talingdan iti Sinama Rojas kan Ana Sarenas iti Cordon Isabela kan Jocelyn Balasi iti Japan from Zeni Talingdan. Shout out kada Sniper 2950 Jasmine Rivera kan Samuel Agliam. Makablaawan ni Kathy Alcaraz and family from Inday sa Libsib. Ni Inang Solidad, Manang Romalin, Manungko Arcadio Ampa, ni Daniel Galasinaw, kan Danilo Galasinaw, iti Libertad San Mariano Isabela, from Rodalin Ampa. Intay nga rudan ituloy, abasaan ti surat ni Doming. Dear Manang Emmy, umunay ti amin, kablaawan kayo iti naimbag nga oras. May saakmat kadagiti naayat adumdum ngag kadagiti uploads yo manang, tapudno ang makaipaay iti liwliwa. Pakaadawan pa iti adal dagiti istorya nga ipatpatangatang yo. Doming latan ti yawag mo kanya kat adak ita dito'y Macau. Nagasatakmat ang nagabroad manang tanasaya ati trabahok, kan tinatumpungak nga amok dito'y. Saan asabali ti trato da kanyak, iso nga uray kaskasano, sa anak unay ama ikawa, iti pan nakaiyadayok, iti pamilyak. Simple akla ang atao manang, kandi makalakmat iti rigat. Dayta ti makagapo, no apay anabukal ti pakasaritaak, nga ibilbilang kon, atugot, iti dana ti biyag ko. Anya ngay, Doming, nakasagana ka din asumango kadagiti dadakkel ko? Uwan, Alma. Magagaranak nga roden? Doming ipakpakaunakon. Sa bali ti ugali dagiti dadakkel ko. Amangan no maawanan ka iti ganas kanyak no makasango mon ida. Anya ka kadi ay, Alma. Kidawag ka di ay amuna kadakwada no sana ka nakasagana? Saan kan salaangan ayam amo kadakwada? Amang ano day tapay ti pakadadaulan ti relasyon ta? Ne, apay ko mamadadaal nga eh. Nakarakaro kiti abumigkit ti relasyon ta Ngamin, amudak to nagiti dadakkel mo. Sa anak to basta agloko, ta syempre, mabayinak kadakwada saan aya? Ne, apay,
plano nak alukwan? Ni, saan? Rabrabakan ka lang mo't, Alma. Si Kamat. Oh, aday ta ka manan. Mabalin ka di, Alma. Saan ka kumasan na ay? Nakarkarong nervyosak no kasta ka. Basta, ikarim doming Saan nga agbaliw ti panagayat mo kanyak? Nga uray no maamwamon ti kababalin ti pamilyak. Nati ko na matrabahom, Dumeng. Utility messenger iti may isang opisina di ili, tata. Utility? Messenger? Nagadokat nga amomawn. Pinapintas mo laeng. Di ka pailakot ediret sa amay saka a janitor. Ha? Tatang, saan ko Di ka makibiyang dito, Alma. Saan asikat ikasarsaritak no di kat na ito alalaki nga inyam amom anobiyaw. Kasano ko maababiyag mo nga iti anak may? No janitor kamot lagayam. Nga raw da. Amom ka di a prinsesa mi ni Alma. Nangataw, taarapap mi para kan kwa na. Iso nga rod ngayon kagumaan mi a pinagadal nga oray saan kami anabak nang kalpasan na agtin naglaeng itikaskan ka janitor. Unay matanti kasta pa nagsasaom, tatang. Nakababain mo't ka ni Domi. Ay, awan terumbang nga pagbainak. Adak iti o nagtipag kaengak, iso nga awan nga rod terumbang nga pagbainak. Awan apulos. Manong, apay naliday ka? Ha? Ay, sa anak mo't analiday ading. Sigurado ka, Manong? Wen, adala yung pampanunutag. Iso sigurong yung pagarop mo nalidayak. Ada yung ngamin tikit kita, Adala ngamin pampanunutag ading ko. Ngam sa anak ka naliday. Agina nakangaruden, Manong. Rabiin. Ading, si katirumbang nga ginana. Ngamin, adapay klase minton bigat saan ka di? Wan, Manong. Maturog akon. Oh, naaramid mo kadimot lang dagiti homework mo. Nalpasam, Manong. Alang arudan, ingka maturugan. Tapno di ka maladaw nga agring inton bigat. Adala mo ti rabi Maturog ka na ading ko. Pasensya kan idirabi iduming. Amok anabainan ka. Anya na ba inan? Saan anya? Di ka man duming. Kabisado ka. Nalaka ka ama pabainan. Kat jay naramid dagiti dadakkel ko idirabi Nalabas day jay. Anya kalakit din aya. Imbagak matunkan ka. Awan anya man na kanyak day jay. Maawatak dagiti dadakkel mo. Maawatam. Nga makiwin naswas kan kanyak, kasta ka di? Nagkuna makiwin naswasak kan kalma? Gaputa na pasakitan ka iti jar dagiti dadakkel ko, idi inyam ammo kakadakwada. Alma, nalaos ti panangipatag ko kan ka. Kat ibagbagakon, saan ka napasakitan iti nagbalin at rato kanya kadagiti dadakkel mo? Doming? Kinapudno na. Nakarkaro pa ikit din nga inayat ka. Gaputay niyam amuna kadagiti dadakkel mo. Itilaksid di kasjay akababalinda. Ad-addan ngayong patag ka, Alma. Amo ka sa anak ang makapaglibak ka ni Alma manang Emmy. Tapatsek, anarik na ti marikriknak, iti daydi agundaway. Ngamin ka gumaak a pinagparang, nga awan anyaman na kanyak tinapasamak. Gapo tanalaos ti panangipatag ko kankwana. Gapo tagin inayat kami at talaga ken ni Alma, awan na aramidan dagiti dadakkel na maipanggep iti relasyon mi. Ad-adamoten ang nagsalukagak, ta talaga akayat ko nga ikalaysa ni Alma.
Iti panaglabas ti nasurok 3 atawan, nakaurnong kami kan ni Alma manang, kat ingkaddang mingarudan ti agkalaysa. Maagkakadisi ka, Alma. Ha? Apay mo ta nakastati sa uyo, tatang? Kasanaw, katagdadata lang arudan nga amaw asaan mi akayat da ita alalaki aparakan ka. Ita, ipakpakada mamakikalay sa akakan kwa na. Tatang, ay ayatan mi ti tunggal maysa. Pudnuti ko na ti anak yu, tata. Ikarik, saan ko abaybay ti anak yu? Ikak itinarimat ang masakbayan ni Alma. Anya ko mga anarimat ang masakbayan ti maipaay mo kan kwa na kat may sakalaang adyani taur. Nalabos mo ti pananginsultuyo ka ni Doming, tatang. Nagagat mo't ni Doming. Ngam apay akasta ti aramidan nyo. Ay saan nga umdas ti kagatap no may kan na kay tinarimat ang masakbayan akas edi kunana. Iso nga itapay laang ibagbagakon, Alma. Agpanunot ka na imbag. Laksidan da ka nga anak no ipilit mo ti kayat mau. Ha? Anya? Ibagbagakon no anya ti mapasama, Alma. Iso nga agpanunot ka ana imbag. Sakbay nga ituloy tati panggap ta panaggalay sa... Kaya't kaadamagan manin Alma. Anya day ta, Doming? Amo mata saan da ka kaya't tagitinagannakan ka. Iso akayat ko amanggan manipod ka. Talaga ka diyan nakasagana ka amakikalay sa kanya? Itilaksid ti kinapudno saan da ka kaya't nagitidadakkel mo? Anya ka din nakita ti saludsod day ta, Doming? Kaya't ko amaamuan. Tadyak kaya't nga agbabawi kan to iti udi na. Idi inayat ka. Ingkarik iti bagik nga awanan ti sabali nga ayatak, no saan asika. Alma. Iso asaanan ang mabaliwan ti pangadeng ko. Kan maysa, siyak mo ti kalaysam. Saan adag iti dadakkel ko? No kasta nga rod, makisarita ak manan ka nagiti dadakkel mo. Ta ibaga ngagkalay satan. Saanan ang masapol? Sigudon nga amuda kayat ko ti makikalay sa kan ka. Ngam Alma, masapol ang... Jak kayat apabainanda ka manan. Iso asya kon ti mangibaga kadakwada, no kaano ti panagkalay sata. Ha? Nalaos ti sakit tinakam ko idi pinabainanda ka. Jak kayat ama ulit pay dadya apagtang, tadyak kayat ama sair tiriknam. Iso asya kun ti makaamo ang mangibaga kadakwada, maipapan iti anyaman ang mapagsaritaan ta, maipapan iti panagkalay sata. Talaga gayam ang matuloy yung ti panagkalay sayo ka na, Alma, gayam. Wan gayam. Ay ayatek unay ni Alma. Katsaklakit din paluspusan pa eh. Itapay lang, kablawan kan gayam. Maragsakan akparakan ka. Agyaman na Kardo. Oh, amang ano nalipatan mo di saritaan ta ah. Sikat ti besaman ko iti panagkalaysak. Jak tumalipatan day ta. Isang orni agsagsagana akong Doming. Agyaman ak no kasta Kardo. Ay, ngumamom. Madandanagan akman. Gagangay day tarik na Doming. Ngam apaman na malpas ti kalaysa. Sigurado ang mapunas to ti amin a negatibo ang marikrik nam ita. Kardo. Nagasat kit din na Alma ah. Ngamin, sigurado nga agbalin ka responsable nga adigi ti pagtaengan.
Unay na ita pa ng pasablog mo kanya, gayam. Uy, saan ka paspasablugan na niya? Ibagbagak tagpaiso. Sapay ako mga ruta mapasamak to daytang imbagam kardo. Diyak ngamin kaya't ngagbabawin to ni Alma ang makikalay sa kanya. Anya di ko nam Alma? Saan ka no adumar ay dagiti dadakkel ko iti panagkalay sata? Anya? Kasano nga rudan? Doming, awan anyaman na kanya, nga uray saan adumar ay dagiti dadakkel ko. Anya? Matuloy ti kalay sata nga uray awanda. Ngam Alma, maminsan lang mapasamak ti kasta pagdang iti biyag mo. No, kayat mo. Itantanta pa lang ti panagkalay sata. Urayin ta manugot iti dadakkel mo. Tapno darayan dan tumutla ang tinapatagapagdang iti biyag mo. No itantanta ti agkalay sa, siguradong ad-addan nga ipilit dati kayat da. Ad-addan alapdan data, Doming. Alma, Iso nga uray saan da adumar ay, akas iti kunada. Ituloy ta ti agkalay sa. Iti kasta, awan ton ti maaramidan da. ay, Di mo ko naan adin akon kayat nga ikalay sa, Doming. ne, sana kasta Alma. Ngam si kati pampanunutag. Kasi tinakunakon, maminsan lang mapasamak na itaan na patagapagdang iti biyag mo. Amang ano sana kompleto ti ragsak mo, naawan nagiti dadakkel mo. Doming, siyak ti denggam. Imbagakon kan ka. Ad-ad da alapdan data no kalaat nga itantanta tinapagsaritaan ta. Iso adumar ay daman wenno saan. Ituloy ta tinapagsaritaan ta. Ituloy ta ti agkalay sa. Pinatgak nga rod ti kayak ti kaayan ayat ko manang. Plinano mi ti kalay sami, nga uray impak pakaunan dagiti dadakkel na asaan da dumaray. Pabor para kanyak dayjay, ngam saan lata na punas iti isip ko, asaan nga agbalin a kompleto ti kinaragsak ni Alma, no awan dagiti dadakkel na iti kanito nga agkalay sa kami. Ngam kasta unay ti panakaklaat ken ragsak kumanang, ta iti kaaldawan ti kalay sami, adda dagiti dadakkel ni Alma. Nakitak matlaeng ti kinaragsak ti kaayan-ayat ko iti daydi akanito. Kalpasan ti kalaysa, kinasarita dagiti dadakkel ni Alma, amasapol nga agnaed kami iti balayda, ta saan da kano apalubusan amayadayo kadakwada ti anak da. Imanugot akmat manang tapara kanyak, saan mat a big deal dayjay akid daw da kanyak. Ngam sa bali gayam ti plano da, iso akas jay ti kinid daw da kanyak. Itatag na anaed kayon dito'y nga agasawa. Masapol nga akwam ti amin agastos dito'y balay. Ha? Oh, di mo kung naan nga agkad-kad kasi ka, Doming. Di ikam lang arudan nagkad-kad, idin kalay sam ti anak may. Ne, saan nga iti kasta tatang? Medyo naklatak lang amin ta. Tadi mo kayat nga akon ti gastos dito'y balay kasta ka day? Saan nga iti kasta nanang? Kasi tinakunakon, naklatak laeng. Diyak namin ninamnamang obligaan da kiti gastos dito'y balay. Oh, di agkad-kad ka nga raw. Kasta ti ipasimudag ti tinor ti panagsaom. Ne, saan tatang? Apay ko mga gad-gadak ngay. Saan tatang? Nasayat nga rod no kasta. Kandi mi kayat nga alilaom ti anak may, ah? Saan may pinadakkel kan pinagadal ti anak may? Tapno agbalin laeng nga alila. Diyak to aramidin ti kasta nanang. Nasaya at nga rod no kasta.
Katangay nagkikinaawatan tayaw. Namnamaan mi nga awan ti rumswa aparikot domay. Tano saan? Kabailan da kayo apag sinaan, ita anak may. Doming, tangay saan pa'y matlaang amadlaw ti sikog ko. Agtrabaho akpay, tapno matulungan kay ti gastos di ti balay. Tani, impabaklay mo't amin ang dagiti dadakkel ko kan ka ti gastos. Ne, saan Amang maapektaran ti sikog mo, no agtrabaho ka manen. Ngam nakakaasi kan Kabailak, Alma. Kan sa anak mo't nga krikriklamo saan ka di. Anyamot nga minan datatang kan nanang. Tila mapampanunot da nga aramidan. No panunutan imbag, saan matarumba nga ipabaklay da kan ka ti amin na gastos kat? Baybayam kadilatan. Tinapatag. Nasaya tilinangan mi. Doming, Jacket nga darumso asaan mi pa nagkikinaawatan ka nagiti dadakkel mo. Ti kayat ko, naanayas lata ti amin. Nang runa ti panagdanata. agyaman nak Doming ha. Talaga nga ipatpatag nak unay. Talaga Iso anak kasagana ka mga rami diti amin. Tapnaawan rumso parikot iti panagdanata. Ngam no makitak nga agabuso dagiti dadakkel ko. Siyak amis mo ti mangtubngar kadakwada. Anya kalaki tinaya. Di mo tubtub nga rin nagiti naganak mo. Sana bale, takabalak mo't. Kantap no makasigurado ta. Itapay laeng. Rugya akong tagkita iti sideline ko. Wano saan? Mangkita kiti trabaho nga agswildo akiti dakdakkel. Tapno maipay ti amin na kahit dagiti dadakkel mo. Alla manong, amangan no marigatan kan. Apay ko maamarigatan ak ng ading ko. Ngamin, pagadadalin naklat ta. Masapol at tulungak damamangkin papang amang paadal kan kaading ko. Ngamin, pagsubad ko day takadakwada iti panang paadal damot lang kanyak. Manong, Basta saya atim tagadal ading Di mo baybayan ti panag-eskwelam. wan manong, promise. Kan nagsingsingpot ka akanayon ading ko. Di mo ikan iti parikot dagiti dadakkel ta. May isan ti taon ti anak ta Alma. Bayat dumakdakkel ni baby. Sigurado dumakdakkel mo ti gastos ta. Pudno day ta na ko nam. Kat agyamanak ta nasalukag ka. Malaksi da bakbaklayom ti amin na gastos di ti balay. Tumultulong ka pa iti pamilyam. Rumbang lang mo't san ka di. Wan matket di Malaksi da nasalukag ka. Nalaing ka pa'y nga agurnong. Iso nga uray kaskasano. Adamot mako na nga urnong ta. Masapul day ta Alma. Ngam adadimteng kanyang oportunidad. Ajak kayat apaluspusan. Ha? Anya ti kayat masawan? Adda napintas sa trabaho ngay naplayak di Macau. Iso kidnawag ko mati pamalubos mo. Anya? Agabrod ka? Para na ito iti masakbayan tayo, Alma. Takas iti nakon. Iti panaglabas ti aldaw. Sigurado dumakdakkel mo ti gastos tayo. Doming. Palubusan na kumabakit.
Jacket. Jacket makamtud tayo. Iso a jacket paluspusan ti oportunidad. Palubusan na kuma. Babaan iti naalumamay apan nakisaritak iti asawak, pinalubusan nak ang nag-abroad manang. Iso ang nakagtengak dito'y Macau. Katkas iti nakunakon iti damo apaset ti surat ko, napintas tinagbalin at trabahok dito'y, kan nakatumpungak pa'y iti nasayaat nga amo, isong ad-addan ang nakaurnungak. Inaman titawan ti anak mi ka ni Alma, kat ni ading ko, dandanimot tan agkolehyo. Nanayunan met ananayunan ti urnong mi nga agasawa, tanalaing nga agigam iti kwarta ni Alma. Dagiti met nakaikamangak, nadlaw ko ang nagbaliwan ti trato da kanyak, tamariknak itan nga ipatpateg, ken kailalaandak a manugang da. Iso nga itultuloy ko matlatta ti kinasayaat ko ang naikamang, ken ti responsibilidad ko kadakwada, tapno nasaya at laeng a panaglilinangan ti madakkelan ti anak ko. Panggap kon ti ag-for-good ita Pilipinas, tamangibangon kami laengan iti basit a negosyo mi. Ngem kinasarita nak ti amok ditoy, nga agtali na edak kumapay lakadakwada, banag nga inanamungak met. Sapay ko mamanang ta nakaibati iti inspirasyon ti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Doming. Doming, nagmayat pagayam ko. Saan lang nga inspirasyon ti maagsaw iti insalaysay mo, no di kat may saan napatag nga adal ti naibatim. Dayta kat ti panagbalin a kalmado iti anyaman a sitwasyon. Tano malaukan ngamin iti pudot ti ulo, pungtot ken sakit tinakam ti may sa abanag, sigurado nga awan tinasaya at apagbanagan na, kat saan a panagkikinnaawatan ti itden na. Iso asaludo akken ka. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi, dagiti naglabas, asam kan panubo, liday ken ragsak, isudat ng maris, kadagiti tugo, iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan nga Elena at tubo iti Tarlac, ken nagpaay kas OFW ijay Abu Dhabi. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out ka ni mother ko Metring Tabin, ijay Makalong Asinggan Pangasinan, from Violeta Tabin ti Cyprus. Shout out ka ni Novelin Taberna, iti Santa Teresita, Cagayan. Makablaawan dagiti ka-work ko ditoy Eco Trademark Jadi Branch, iso dala Arnie, Marge ken Jasper from Daisy. Kakadwak dito'y Qatar, iso da Lysel, Nora, Janet, ken Rose from Rodalyn, Nampa.
Makablaawan ni Cesar Bulaton kan dagiti balikulyong na ditoy sitio Wangwang. Happy birthday Nanay Juanita Lianyo iti San Bartolome Rosales Pangasinan. Ken ti kaanakak ani Aaron Lawrence Valera iti Cavite from Loida Hidalgo iti Binalonan Pangasinan. Shout out iti Clemente family iti Ramon Isabela ken ni Red Lightning Vlogs. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Elena. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan nga Elena, taga Tarlac. Nagbalinak mat nga OFW manang, kat ijay Abu Dhabi tinapanak. Iti agdama, adda akon dito'y Pilipinas tapno ag for good. Balasang akpaylaang manang, agdengdengag akon iti drama yo, nang runa, idi maipatpatangatang paylaang daytoy iti radyo. Kasta unay, aragsak ko, idi nabirukak to'y channel yo. Kat nangag ko, adaytoy adrama, tiyap upload yo. Kasmatlaan kadagiti dadduma ang nagpaidrama iti padas da. Mangnamnama akasapay ko ma, tamapili mat ang maipatangatang ti padas ko. Kat namnamaak ang makaibati iti adal, kadagiti padak adumdumngag. Rugyak nga rudan ti agsalaysay, Manang Emmy. Mateo, jak amo na husto matlang daytoy a desisyon ko. Amo ka narigat da iti para kadata. Ngam kasapulan para iti masakbayan dagiti anak ta. Amumot no kasano ka importante ti panagadal ka daros kan kikong anak ta. Wen, amok dayta. Ngam kasano no jak kabaulan ti panakayadayok kada kayo. Kasano no jak tumaragpat ti arapaap ko para kadakwada. Saan ka ngagmaymay sa Elena? Adda kami a pamilyam. Kadwa na kami amang tunoy iti arapaap mo. Agtalag ka iti Diyos. Ken iti panagayat ta iti tunggal maysa. Kabailan ta daytoy, takadwa ta ti pamilyata. Agyaman ak Mateo. Kasapulak at talaga itatikiran ti pakinakam. Agkakadwa ta yung aura adayaw ka. Pano ka. Panubok lang daytoy. Katamok ang mabailan tayo. Masapul lang agbalin tayo natibkar. Agyaman ak. Ikarik nga aramidak ti amin para iti pamilya tayo. Talaga nga minakayat ka matulungan iti panangisagana ta iti masakbayan dagiti anak ta. Agyaman ak bakit? Wen, agtinulong ta. Katagbalin ta natibtib kar ngamitan nyaman na panubok asumangbay katata. Dimtengan ti aldaw nga ipapanaw ko. Sigurado akailiw kayon to a pamilyak. Kasta kami mat Elena. Ngam amumi akasapulan. Ken talaga aday ti arapap mong aramiden. Nanang, sigurado nga agsubli ka ha? Wen anak, kat laglagi pam, apara kada kayo dayto yung aramidak. Mailiwak to kada kayo unay. Amumi day bakit? Kat amumi mat ni aramidam daytoy para iti masakbayan ti pamilyam. Agyaman na ka talaga kada kayo, kan iti na marswa. Taimpaayan nak iti pamilya anadungo kan man nakaawat. Maawatan mi apara kada kami dayto nga aramidam nanang. Katagyaman kami matkan ka. Tak sakripisyo ka nga agabrod. Tapno maipaayan na kami laang itinasaya at amasakbayan. Agyaman na anak ko. Tamaawatan nyo ti kayat ko nga aramidan. Nanang, ang ganad kayo jay Laglagi pa nyo nga awan kami ti dinayo no kas pangarigan na dadaga sa mapasamak. Wen anak, di ka agdanag. Kabaila ka salwadan ti bagik. Siguradum lang bakit ha? Nga awan ti daka sa mapasamak yun ka. Kabayatan ti kaadam ijay. Wen lakay, di ka agdanag. Aganad kayon to dito'y Kailiw kayon to unay anak ko. Mailiw kami tumat kan kananang. Di mo liplipatan ti pasarabo mi ha. Wen, jak tumalipatan dayta.
Naskan ang mapanakon iti pagluganak ang mapaniji airport. Mapanakon. Agan anag kayo dito ya. Patpatgan kayo unay-unay. Adda akong dito'y sangot ti ridaw ti balay ti agbalin nga amok dito'y Abu Dhabi. Daytoyon ti agbalin a pagtaengak iti lasod ti mano atawan. Nasingpot ko mati agbalin nga amok. Saan ko maakas kadag iti dadduma na ringgor? Oh, you're here already. You're the new maid, right? Yes, sir. Okay, come in. Go to your room and change, then get straight to cleaning. Okay, sir. Okay. Dahito gayam ti sila. Ay! Aping ingad na marabutit dito'y. Hey, why are you shouting? There's a rat, sir. I'm sorry. Fix your things, then go straight cleaning. Yes, sir. Hello, Lakay. Hello, Elena. Kumusta ka ditan? Nakasangpot ka kadimot lang nga si kakaradkat? Uwan, Lakay. Kumusta mo tagiti ubing? Okay damot bakit? Saret. Saan nagsarsar dun nga aglit di day ni Rose tunggal malagip na ka? Gamit medyo okay mo din. Talaga nga ipatpatag naklaunay ni Rose nga anak ta. Wan nga rod. Kasta unay aliday na, manipot bimanaw ka. Mapalinda ka kumamot niya video call ngam. Una yan. Na perdi mo ti camera ti cellphone ko. Sana bale, inton makaurnungak, pauitan kanto iti gatang mo iti baro a cellphone mo. Sige nga rod Masapul arugya kon dagiti trabahok ditoy. Ang mga no sumangpeten di amok, anapan ng sukon iti apo ko na iti pagadalan. Aganad kayo dita ha. Bye! Nagrugit mo't dahil ako sinan. Masapol ang madalusak. Sakbay a sumangpot da nga agap iti pagadalan. Tapno makapakandamot anasaya at inton sumangpot da. Granddaughter, say hi to your nanny. You're here already, sir? Yes, and she is excited to meet you. Rose, meet your new nanny. Rose? Hi! Are you going to be my new nanny? Yes. I'll be taking care of you while your grandfather is busy. We're going to have a lot of fun together. Really? Yes, and I prepared food for you because you must be tired and hungry from school. Yes, I'm gonna eat now. Okay, Rose. I hope you like the food I prepared for you. It's the food I also prepare for my children in the Philippines when they get home.
Gapoy titulong tinamarswa, nakasangpetak ang nakaradkad ay Abu Dhabi manang Emmy. Nalaos tiragsak ko, tanatong pal day di nga rapaap ko. Uray pa'y narigat manang, nagbalinak anatibker, tapno maipaayak itinasaliwanwan a panagbiag ti pamilyak. Kayat ko anasimbang ti panunot da. Akampanteda nga da kanan da iti inaldaw iti rabaw ti lamisaan, ken ada pagtaengan a pagawidan da. Dayta ti kanayon ko a panunutan, tunggal marigrigatanak, ken mailiwak kadakwada. Nang runa, idi kasangsangpet ko pa'y laeng ijay manang. Kat nadagdagan pa'y ti iliw ko kadakwada, idi naamwak, akanagnagan gayam ti anak ko ani Rose, ti apo ko ti amok. Iso anakarkaron akanayon ko amalagip ti anak ko. Kat nakarkarumat anaya si dagtiriknak iti apo ti amok. Dagita ti rason, no apay anakarkaro ang nagsakripisyo ak ijay abroad, manang. Rose, Kiko, agring kayo anak ko. Nakasaganan ti armusaryo, tapno da pamigsayo asumrok iti pagadalan. Uwan tatang. Uwan tatang. Ay, huwag gayam anak ko. Inton makaawid kayo ng madamdama, adan to sorpresa kada kayo. Ha? Anya dayta tatang? Secret, anak ko. Saan na secret, ano ibagak kada kayo? Ha? Alakit din, ibagamon tatang. Saan pa ingarod ang mabalin anak ko? Sana bale, makita yung mutla dagos, apaman na sumangpot kayo inton malam, ha? Ni tatang nga talaga, nasa miti secret. O sige man langan, into nagawid kami langan no malam. Ala, mangan kayon anak ko. Iti kasta, saan kayo amala daw iti pagadalan? Manong, anya nga ta surpresa ti bagbaga ni tatang. Excited ako na makaamo. Diyak amo ading, kunamat ni tata nga secret. Di maamuan tanto inton makawit ta inton malam. Kaya't ko amin amaamuan na anya dayjay manong. Excited ako nga gawid. Manong, mamimiss mo ka din ni nanang? Siyempre mata ading. Nasakit nga rin tinakam ko di nagabrod ni nanang. Ngam ko na namot ngamin, para iti masakbayan ta, iso kasi tinaramid na. Amok mo tayo jay manong. Kanayo na kami na mailiw ka ni nanang. Nagrigat no saan tayo akadwa nga inaldaw ni nanang. Talaga narigat ading ko. Ngam masapol nga anusan tayo. Sana bali, tadamat ni tatang akad kadwata. At dapat dalola kan lolo. Basta ti panunutom laangan. Inton agawid ni nanang, adon to tiyawid na ngay ayam ta. Wan manong. Kumusta mo't ngay ni Elena ija abroad, anak ko? Kasi ti Diyos, nasayat mo't nanang. Nasingpot ka nung matiamo na. Ay, nasaya at garudno kasta anak ko. Amo ka narigat itibiyang mo tiya dayo ti asawam. Kas na kunanan, kaya't nakatulungan, tapno mapadurasyo ti panagbiagyo. Dahil tangarot ti pagbain na kita sawak nanang. Diyak kabailan nga ipay ti amin nakasapulan da. Nang runak at dumakdakil na gito ubing. Iso ang nagpursige ang nag-abroad ni Elena.
San abali anak ko, tagkin kinaawatan kayo matadwa. Kan nasayaat mo ti panang taripatom kadagiti anak yo. Day talaeng kat umanayon apakabang-aran ti asawam anak ko. Pudno day tananang. Kat ikagumak nga aramidan ti amin nakabailak. Tapno awan ti rason agumura kanyak ta asawak. Nuwun anak ko, nasayaat day ta akapanunutam. Tatang, adda kamin. Nasayaat mo't anak ko. Ala, agpulis kayo pa itan eh. Agat lingit kayo. Anya nga di sorpresa nga ibagbagam kada kami, tatang. Una yun, talagang excited kayo na makaamu makita yun dito eh. Wow, baro ti cellphone nyo, tatang. Kan touchscreen pa eh. Wan anak ko. Kan, kaya tyo kada makita. No, sino tada iti bangir alin niya. Sino, tatang? Dito yun eh. Hello anak ko. Ha? Nanang? Nanang! Mailiw akon kan ka. Uray syakmat, kailiw kayon kan ni manong mo. Sana bale, adan baro a cellphone ni tatang yo. Mabalin kayon nga i-video call akanayon anak ko. Wan nga rod anak ko. Mabalin tayo na kanayon ang makita kan makasarita ni nanang yo. Wan gayam Rose, dandanin ti kasangay mo. Wan, nanang. Anya nga iti regalom kanyak. Siyempre, secret. Ngam amok ang magustom to ti regalo kan ka. Na kayo talaga? Naisim kayo kun ni tatang iti secret. Sige, nanang. Urayot ti regalom kanyak, Wan anak, sigurado ang magustom dayjay. Ala anak ko, agpakada kayon kan ni nanang yo tani, nataktak ko na yan. Ang mga numasangputan ti amo na makisarsarita kada tayo. Sige nga rod nanang. Bye-bye! Bye-bye, nanang. Happy birthday anak. Umay ka agar musaren. Nagluto ako iti paboritong maarmusaren. Agyaman nak, tatang. Oh, apay analiday ka anak ko. Dayto nga minti umuna a birthday nga awan ni nanang, tatang. Di ka madanagan, anak ko. Agsublintumot lang ni nanang yo. Kat makadwa tayon ton, iti sumaro na pa nagkasangay mo. Ala, umay ka, taday pakitakin ka. Anya dayta, tatang? Dayto yo, regalo kon ka ni nanang mo. Wow! Adan di ay ayam ko? Amumi akayat mo launay day tangay ayam. Iso akas sa timpatulod ni nanang mo. Agyaman nak, tatang. Agyaman kan tumot kin ni nanang mo, ito nawagan na tayo ng madamdama, ha? Iso tagregregat iti abroad, tapno maigatangan na kay tikas tangay ayam. Uwan, tatang. Awagan tayon tong arod ni nanang inton madamdama. Mano atawan mo ti kaaddak iti abroad manang Emmy. Kat nalaos ti panagyaman ko iti baro at teknolohiya. Tauray kaskasano, makitkitak ti pamilyak, babaan iti video call. Ngam siyempre, sabali latamet no talaga nga agdadan na kami. Iso ngay naramid ko idi ti amin tapno makaano sakmanang. Imulak iti isip ko ano makaawid akon iti pagilyan tayo, kat ag for good akon. Apaman ang nakaurnungak manang, pinanggap mi ti ag negosyo kanilakay ko, apaman ang makaawidak. Ngam kabayatan ti kaaddak pailaang ijay, intultuloy ko lata ti agan-anos kan agsaksakripisyo para iti ipatpatag ko a pamilyak.
Anyat orasan. Dandanin sumangpot ni Rose manipod iti pagadalan. Jak pala nakaaramid iti meriendana. Darasat nga idalimanak dagtoy. Tapno makaluto akon. Nanny, I'm home! You're here, Rose. I haven't cooked your food. It's okay, Nanny. Can I help you cook in the kitchen? What? You want to help me cook? Yes! I want to learn how to cook turon, Nanny. Okay, I will teach you. Let's go to the kitchen. Lakay, apaman amalpas ti kontratak, agawid akditan. Adamot kan na urnong ko apang rugyan tang agnegosyo. Ha? Talaga, Elena? Uwan lakay. Agyaman na kiti Diyos. Makadennada ka manen ka na kita uping. Kanain dang rod at amagan no kaano ka na ti panagawid mo. Kunak mo umadanin. Mailiwak nga ruluna yan kadakwada. Excited ako nga agawid. Nga mapampanunot ko matoy aputi amok ang mapanawak. Bakit? Napatagmat kanya ko ni Rose. Nang runak at kanagnagan unay ti anak ta. Iso akasla na iliw-liwag ko ti iliw ko iti anak ta gapukan kwa na. Sigurado ang maikawan to na awan kan, bakit? Papanan na ngay, no di mairuam tumot lain. Sana bale, taikarikto kan kwa na akanayon ko nga i-video call. Tapno kasla at daak laang iti asidag na. Di mo ibagbaga kadag iti ubing nga agawid akon, ha? Bayam makita daktulatan inton adda akon dita. Wan, bakit? Kasta talaga taramidek. Tano ibagak nga agawid kan. Rang-rangan daktumanan nga inaldaw, no apay nga awan ka pay lain. O sige nga Rod, umawag kak tumanan. Ibagam to kadag iti ubing. Bye! Nanny, are you going away now? Yes, Rose. I will go home to my family in the Philippines. It's time for me to go back and stay with them. I will miss you, Nanny. I will miss you too. Do you know that you have the same name with my daughter? And that made me always remember her. Really, Nanny? Yes. And when I get home, I will always remember you too. Thank you for everything, Rose. Thank you also, Nanny. I hope to see you again in the future. Don't worry. I believe our path will cross again. And I will always call you. Goodbye, Nanny. I love you. Goodbye, Rose. Take care always, okay? I love you. Anak ko, adda akon. Ha? Nanang, adakan! Saor at talaga ni tatang. Di na imbaga sumangpot kagaya man, nanang. Wan nga rod. Imbagak ngamin asaan na nga ibagbaga kada kayo, anak ko. Kasano, didakto man sardengan aririyanan. Pasensya kayon, anak ko, ha? Medyo nabayagan basit sa akto na kaawid. Okay lang, nanang. Maawatan mimot no pa nag-abroad ka. Wan, nanang. Amo mimot apara kada kami tinaramid mo. Wan nga rod. Agyaman anak ko. Ay na, mailiwak at talagan kada kayo. Nakarkaro ti iliw mikan ka bakit? Nang runa dagiti ubing. Amok dayta. Iso nga adda pasarabok kada kayo. Ha? Kitaak man, nanang. Oray siyak nanang, kaya't kumata makita.
Kuma, adamot pa sa rabok. Mabalin ayamat nga awan ti pasarabo ti ay ayatak unay nga asawak. Wow! Nag-sweet da! Agpay sugayam manang Emmy, ngano para iti pamilya, aramiden tayo ti amin. Sa bali ti kinaragsak anariknak, idi makita ken maarakop kumanan ti pamilyak. May sa daytoyen akararagsakan anariknak, iti unos ti panagbiag ko. Kat awanen ti makaartapay iti daytoy. Kuma agbalin apalagip to'y padas ko, tapno agtrabaho tayo anasayaat, tapno maitad tayo ti kalkali kaguman tayo abiyag para iti ipatpatag tayo a pamilya. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Elena. Elena, pagayam ko, agpayso day ta nga imbagam, ano para iti pamilya tayo, masapol nga aramiden tayo ti amin, tapno magunod tayo ti arapaap tayo para kadakwada, uray katukad daytoy ti panagsakripisyo tayo. Kanayon tayo a panunutan at ti pamilya kat adda a kanayon iti sibay tayo, iti rigat man wenno ginawa. Dayawan ka iti kirad ti pakinakam mo, ken ti panagsakripisyom agraman ti asawam, tapno maipaayo laeng ti kalkali kaguman nyo abiyag para kadagiti anak yo. Sapay kuma takanayon anaragsak ti pamilyayo, nang runa itan, taagdadan na kayo manan. Alakastan, pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Bintun mapunas dito'y lagi Dagiti naglabas asam kan panubong liday kan ragsak isudat ng maris kadagiti tugu iti danal tibiyag